Ok, nyob zoo lub sij hawm no nej kuj tseem los koom kuv daim clip ntawm no thiab. Daim clip ntawm no kuj yuav los qhia txog hloov nej lub npe TikTok uas nej siv los ntawd lawm, uas nej tsis xav siv lub qub lawm, nej yuav piaj npe phij xaj ces yuav tsum tau los koom kuv daim clip no tseem ceeb tshaj plaws nej nkag rau nej tshooj TikTok. Thaum nej nkag los txog nej tshooj TikTok nej yuav tsum nkag los rau qhov keb khais profile los yog tam name ntawm no na. Ces nej mus tom qhov keb khais profile, ces lawv twb sau tias xwj phub saib ngam ntawm no na yom. Ces nej mus tom qhov xwj phub saib ngam no, ces nej mus muab nej lub npe qub lwv pov tseg. Tom qab ntawd nej kuj mus sau li lub nej siab nyiam xwb, kuv ces kuv sau lub no xwb na. Kuv sau lub no na. Thaum tau lawm ces kuv tom qhov mais thwj los yog tias qhov lawv sau ntawv Thaib tias npas thwj saum no na. Ces lawv kuj hais tias kom yus pauv no yuav tsum yog ib lub hlis yus thiaj rov qab pauv tau ib lwm. Lawv pub ib lub hlis pauv tau ib lwm, ib lub hlis pauv tau ib lwm xwb na. Yog hloov zaum no ces yuav tsum tau tos lub sij hawm no kom mus rov qab ncig mus ncig mus ncig mus ncig los kom rov qab los txog lub sij hawm li kuv hloov tam sim no na yom, ces nws thiaj li hloov tau npe tshiab. Tab ntshwj phub saib ngam ces tau na. Ces kuv muab saum no hloov thiab lub npe INU ntawm no kuv thiab koj no lwv na. Kuv kuj yuav los sau lub qub ntawd rau xwb na. Kuv yuav los hloov, kuv yuav hloov ntawm no rau xwb na. Ok. Thaum hloov tau lawm ces nej thim neb xov tooj na. Ces nws twb tau kuv lub npe li pas tas kuv hloov ntawd lawm na. Tshooj no yog tshooj kuv leej tshiab kuv thiaj los qhia rau nej xwb na. Yog li ntawd yog tsis muaj qhov twg nkag siab los kuj comment rau hauv qab no kuv mam li qhia rau nej dua qhia. Kho TikTok kom muaj neeg caum nej los kuv kuj mam qhia rau nej thiab vim yog tshooj no kuv nyuam qhuav leej tshiab xwb na. Yog li ntawd ua tsaug ntau uas nej tseem los koom kuv daim clip no thaum pib txog thaum xaus thiab ua tsaug.